Pozdrav! U današnjem videu govorit ću vam o BingX mjenjačnici. Ujedno bi se zahvalio BingXu što podržava ovaj video i što je omogućio ovaj video i što podržava moj kanal. BingX je jedna od većih svjetskih mjenjačnica i po volumenu i po značaju ima stvarno jako puno funkcija. Ja ću vam u nastavku videa pokazati konkretno kako se radi sa futures marketima. Na mjenjačnici možete trgovati sa preko 1000 kriptovaluta različitih i na spotu i na derivatives marketu i možete deponirati sredstva i putem kreditnih kartica, znači fiat depozit i naravno putem kripta, standardni depozit da deponirate kripto. Mjenjačnica je osnovana 2018. godine, dnevno se trguje u vrijednosti preko $1,3 milijardi, uvijek je u top 20, evo recimo ovdje na CoinGecko izlistana na 14. mjestu, evo ima zadnjih 24 sata $1,7 milijardi volumen tradanja i ono što je dobro je da je skor 9 od 10, znači da je u samom vrhu po pouzdanosti i po načinu kako radi. Mjenjačnica je registrirana i dobila je licencu za rad u mnogim velikim jurisdikcijama i u Europi isto tako imamo u Litvi već i u Češkoj i prisutna je na svim velikim tržištima na svijetu. Ono što će biti zanimljivo ljubiteljima nogometa je da je BingX jedan od glavnih sponzora, odnosno uz Nike najveći sponzor nogometnog kluba Chelsea. Mjenjačnica nudi jako puno toga uz ove standardne spot i derivatives, to su ove perpetual futures, znači gdje možete stavljati longove i shortove do 125x, odnosno leverage sa 125. Nudi 1000 parova i nudi vam jako puno tih dodatnih funkcija, evo na primjer copy trading, to je kad kopirate tradove od najuspješnijih tradera na mjenjačnici, postoji cijela jedna lista tih tradera i pogledate njihovu uspješnost, možete to iskopirati. Postoje tu naravno i dodatne funkcije gdje možete raditi algoritamsko neko tradanje, možete koristiti potpuno neke napredne funkcije. Spot je ono standardno što imaju i svi drugi. Mjenjačnica je isto tako ima i tu podršku koja traje 24 sata, znači u svako doba je podrška dostupna, nema je na hrvatskom jeziku, ali možete napisati na hrvatskom, oni ju prevedu i odgovorit će vam na hrvatskom, tako da znači, postoji i na vašem jeziku podrška od 0 do 24. Vidim i po objavama na društvenim mrežama da su aktivni, ažurni i da dobro rade i da evo čak i u ovim trenucima kad su bili veliki krešovi nisu imali nekakve ispade. Znači ono što je važno je da je pouzdana, da ima jako puno valutnih parova, da ima napredne funkcije ako želite tradat derivatives i da ima puno dodatnih funkcija za koje ću vam možda u nekom novom videu pokazati kako se koriste. Ono po čemu je dosta poznata ova mjenjačnica i što jako dobro radi, to su futures trading, to znači to su ona vrsta tradanja gdje možete staviti longove, shortove, gdje možete raditi sa leverageom i tako dalje. To se pokazalo u ovom zadnjem krešu, znači sad neki dan je bilo jako veliki kreš, svi smo svjedočili u kriptu da su milijarde nestale i mnoge mjenjačnice i platforme su radile nestabilno, nisu radile, imali su neke prekide u radu ili su pokazivali krive brojke, uglavnom ljudima je bilo jako teško. Koliko sam uspio vidjeti, BingX je to odradio odlično, nije bilo nikakvih prekida, ljudi su ih samo hvalili, znači da su stabilni, da rade dobro u uvjetima kad je otežano. Znači kad su nekakve izvanredne okolnosti i kad sve pada i ruši se i kad drugi imaju prekide u radu, oni su radili jako dobro. Što je super, ako imate neke otvorene pozicije, neće vam biti ugrožene. Evo ovdje ćete vidjeti da imate dvije su glavne vrste tog tradanja sa longom i shortom, odnosno perpetualsa, to su USD i coin. USD su oni koji će se denominirati uvijek u dolaru i sva vaša zarada će biti izražena ili gubitak će biti izraženi u dolarima, a u coinu naravno će biti izraženi u coinu. Pa ako tradate sa Etherom, onda će vaša zarada biti u Etheru i povući ćete taj Ether. Recimo ako idemo na USD varijantu, vidjet ćete ovdje, recimo sad smo na paru Bitcoin USDT
i ja sad želim, ja tu imam, vidite, available, imam $300 dostupnih za tradanje, tu ćemo si izabrati da smo isolated, to znači da smo se izložili samo sa sredstvima koja ćemo staviti u ovaj trade, a ne sa svim sredstvima koji su na našom računu, kao što bi bilo da smo išli na cross. Zato ćemo izabrati isolated i ovdje ćemo napraviti leverage, ide do 150, što je jako riskantno, ja ću sad tu staviti 2, ovdje podešavate posebno za long i posebno za short, znači konfirmate da je to 2 i kažete da ćete ići sa nekakvim postotkom svojih, recimo sa 5% onoga što ja imam tu available, to je $302. I ja sad kažem, znači i u jednom i u drugom slučaju sam stavio 2x, tu mi piše 30 zeleno, znači ako idem long ili 30, evo stavit ćemo ponovo, evo ovako, to 30 i idem, znači ja ću sad otvoriti long jer mislim da će, ne znam, Bitcoin rast. Ja isto tako ovdje mogu staviti take profit i stop loss. Znači ako stavim take profit, ja mogu staviti, uzmi mi profit kad to dođe na 5% rasta, ili ako mi padne na 5% ispod moje cijene na kojoj sam krenuo, zatvori mi poziciju, ne želim ići da više riskirati, želim riskirati samo 5%. I ja kažem open long, tu confirmam i meni će se sad tu otvoriti pozicija gdje sam ja nju longao i čekam da vidim šta će biti. Ovdje su mi prikazani profit i loss, znači u kojem sam, da li sam u ovom trenutku u profitu ili nisam. I isto tako ima tu jako puno naprednih funkcija, na primjer možete otići i na primjer staviti reverse, možete reversati poziciju iste sekunde. Evo sad ćemo pokazati, recimo ako reverse dovučem tu gore, ona će mi se tu pokazati. Evo ga, znači reverse, ako tu kliknem, ja ću moći reversati poziciju i preokrenuti ju iz longa u short. Iste sekunde, to mogu napraviti. I isto tako mogu napraviti trigger reverse, gdje ću nju triggerirati na kojoj cijeni želim. Ako ja sam sad u longu i ako ona dođe do neke cijene koju ja tu postavim, ona će se automatski okrenuti u short. Znači to su neke napredne funkcije, isto tako imate i trailing stop loss, samo da ju pronađem. A ovdje gdje imate još su tu dvije neke stavke, ovdje ćete moći izabrati, znači trailing stop loss. To je stop loss koji prati cijelo vrijeme kako cijena raste, na primjer, on drži da je stop loss točno na recimo 5%, ako ste toliko stavili, toliko će vam staviti da vam cijelo vrijeme raste. I onda kako vam raste cijena, tako on prati taj stop loss, prati tu vašu cijenu. Tako da bolje je za tradanje i ima stvarno tih naprednih funkcija cijelo čudo. Zato je ova mjenjačnica predvodi, zapravo ona je u tim nekim funkcijama za napredne korisnike ili oni koji žele baš koristiti te napredne funkcije je odlična. Još jedna zanimljiva stvar koju sam vidio kod futures tradinga, vidite tu kad imate otvorenu poziciju, vidjet ćete ovu tu ikonu sa strane, kad kliknete na tu ikonu to vam je AI assistant, znači to vam je pomoćnik AI agent koji vam analizira taj valutni par i daje vam nekakve inpute. Evo, na primjer, on je sad izvršio analizu i kaže mi tvoja pozicija, ušao si na toliko ti je trenutno stanje i sad će mi on tu dati čak i neke upute. Gledaj, kaže, tu su ti nekakvi osnovni leveli koje moraš gledat i kaže tu ti je preporučena akcija, uzevši u obzir volatilnost, tako dalje i tako dalje, prodaj 50% svoje pozicije na ovoj tu cijeni, reduciraj, na taj način ćeš se reducirati izloženost tome, take profit ovdje i tako dalje. I čak mi daje nekakve zadnje misli, znači daje mi tu cijelu nekakav presjek stanja šta se događa. Jako korisno za nekoga ko želi još i dodatne neke informacije u vezi tog valutnog para i baš ugodno me iznenadilo, nisam znao da radi. Ne znam da li radi na svim, vjerojatno ne radi na malim tokenima ili coinima, ali evo na Bitcoinu i recimo ovaj tu neki stable koji sam ja otvorio za probu isto tako radi. Ako se odlučite otvoriti account na Bingexu, koristite link svakako koji ću vam ja ostaviti u mojem opisu ovog videa, dobit ćete 20% popusta na fijeve i dobit ćete tu još nekakve popuste koje vam Bingex daje za pristupanje mjenjačnici i zatvaranje akaunta. Ono što je važno još reći, možete otvoriti account i bez KYC-a, imat ćete manju funkcionalnost, nećete moći raditi neka povlačenja, smanjeni će vam biti limiti
za povlačenje sredstava i tako dalje, znači nećete imati punu funkcionalnost, tako da ako želite sve koristiti u punom opsegu, dobro je da napravite KYC, to je gotovo za 2-3 minute i nakon toga ćete moći normalno koristiti mjenjačnicu. Evo, to bi bilo sve za sada. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Lajkajte, šerajte, komentirajte i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!